ebinto mbiro bi nanyole to intagere go accomplish egente kamo sense mo ya health sector enyagitali nere ya nset kwaga jikuru 2013 yani yabeire umugano esa abantu bamintu babutaboli tigamba ke na mbia mona abantu bamintu babutaboli ekiara want to promise enyagitali elingo nyekorande igo yagache tu egatigerunchera bono nabegete chibese budget chokunyekora elinde tonyora abanyagitali bacho amalio gatoke abantu bamintu bari within ikoba area na kenyoro binyoro binde banyora access to health kiagera einere one or two project naro chitigere njera ebinto binde igonta irakota nga intagete ko ebirasi ACD mbire bya gache lakini bitatu to standard ebirabyo will consider them in my next budget ngo turn around in check indoro kiregetali to the standard tutagete tobege jibesa na birasi ubia abana banyora a conducive learning environment ekiantora yo promote education ya bana bayi mushimiwe birasi byoka bari mu ba ICD batayo igenge gasibuza yes na muroberi kiorororo